Tabwerani ku Cruise 5. Cruise 5 lero yabwera kuno kwa Mtsiriza mboma la Lilongwe. Tukufuna tijeze ndi amayi aku Tiwale Community Based Organization. Ndipo tijeza ndi Ellen Chilemba amene takulandirani mu programu ino. Zikomo kwambiri. Tabwera kuno fanya sawi imene mwavala. Zikomo kwambiri. Ndi luso lanu limene mmachita. Mwina tisanapite patsogolo kumva zambiri za inu. Tangotuzani za luso limene limachitika kuno ku Tiwale CBO. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kuti tsiku la lero chinakomerani kubwera kuno ku Tiwale. Zona. Ife sitikuzitenga izizi ngati mwachizolowezi. Tithokoze ndithu. Kuli mabungwe ambiri kunjaku. Yes. Koma inuyo kuti tsiku la lero mwazatiyendera kuno kwa Mtsiriza. Kuno tosikubwera alendo. Zona. Ife tathokoza kwambiri nazodi yake. Zikomo. Kuno kuti wale timapanga zinthu zambiri zosiyana-siyana. Imodzi mwa iyo ndi imene insalo imene mwayionayi. Komabe ndingokupatsani mbiri pang'ono ya Tiwale Community Based Organization. Tuzi. Ndithu. Tiwale Community Based Organization ndi bungwe limene anayambitsa ndi Ellen Chilemba. Ellen ndi mwana wanga woyamba. Ellen adachitika mwayi wopeza scholarship kukaphunzira kunja ukachita maphunziro ake a A-levels ku South Africa. Ali kumene kuja adapezanso mwayi ndi kusankhidwa kukakhala mmodzi wa anthu 16 amene anasankhidwa mchaka cha 2011 pa dziko lapansi kuti apite ku conference yotchedwa Global Youth Summit. Ellen anakayimirira Africa ndi Europe. Conference imeneyi anakonza ndi British Council. Ndiye pachifukwa chokuti anachita attend conference yofunikira kwambiri imeneyi adayatengedwa ngati mmodzi wa atsogoleri ang'ono a dziko lino lapansi. Ndipo panali ndalama zochepa zimene anampatsa kuti aganize chinthu chokuti ayambire. Ndi pamene panabadwa bungwe linolo la Tiwale. Makamaka iyeyo adasankha dzina limene la Tiwale chifukwa Ellen imatanthauza kuwala kapena light. Ndiye Ellen anachiona kuti ndi chinthu chabwino kuti ngati wapeza mwayi kukaphunzira kunja ndi kudziwana ndi anthu abweretsenso kuwala kwawo kuno kuti anzake enanso aone kuwala kumeneko. Ndi pamene anabweretsa dzina limeneli la Tiwale. Cholinga chenicheni sikungodaya nsalu zokhazi ayi. Pali zinthu zambiri zimene timapanga pano. Koma chenicheni chimene chili pa mtima pathu mukamva Tiwale ndi skulu. Ife kwambiri tikulimbikitsa atsikana amene mwina amatha kulephera skulu, mwina kutenga pakati, mwina kulephera skulu chifukwa cha fees, mwina makolo osakwanitsa. Nde amene aja amene akalowa m'mabanja nthawi isanakwane timalimbikitsa. Koma sikuti kuti mabanja awo athe ayi. Koma ali m'mabanja mommuja koma tikumalimbikitsa kuti abwererenso ku skulu. Ndiye mwayi umakhala osiyana-siyana. Alipo ena ndithu akumapitiriza skulu ndi kumayang'ana chitsogolo. Koma alipo ena abe amaonekabe kuti zikuvutirapo ku skuluku. Ndiye tinaona kuti nanga awawa tiwathandiza bwanji. Ndiye gulu ngati limenelo ndi limene tikumaphunzitsa maluso osiyana-siyana. Limodzi mwa ilo ndi nsalu imeneyi imene mwayiona ya dayi. Tatiuzani za kutaya nsalu mwachidule. Mukutanthauza kuti nsalu izi mmataya konkuno. Nsalu zimenezi timadaya konkuno ndithu. Maluwa amene waona apa ndi oti panalibe munapangira konkuno. Maluwa amene wawa ndi okuti ifeyo tidachita kuyika. Mutayiona nsalu imeneyi imene ndavalayi poyamba mtundu wake weniweni pa chizungu titi wa original eti. Yes. Unali wa pink. Wa pink you. Eya. Ndiye malingana ndi luso limene tili nalo timapindapinda. Kolingana ndi maluwa amene tufuna atuluke pa nsalu pacha. Then tikayipinda ndi kuyimanga ndi kuyivika mu dayi muja. Tikamasula, tikatambasula mpamene maonekano maluwa osiyana-siyana chonchi. Mwinanso ngati nsalu zina zimene mukuona takongoletsa nyumba muno. Nkhani imeneyo limene yatifikitsa kuno ku Tiwale CBO kwa Mtsiriza kuti timve za luso lodayira nsalu kugwiritsa ntchito zinthu zimene ndi zosavuta kupeza. Amene atilongosoleza mbiri ndi mayi amene ali patsogolo pathuwa Ellen Chilemba.
poyamba tatuzani kumudzi nkuti? Ine kumudzi ndi ku Blantyre, nabadwa ndikukulira kuno ku Blantyre. Athamali ku Blantyre si kumudzi. Pena pali posetu ndi kumudzi. Ayi. Pena kuli posetu ndi kumudzi. Olo town mu 47 kumene kuli mu office kwani ndi kumudzi kumene kuja. Wina wake ndithu amakumbukira kuti kumene kuja kwa kumudzi. Timakusirira ndiro anthu amene kumudzi kwali ndi ku Blantyre. Ndithu ife ndan town. Ayi, ine ndine one town mweni fuka kuja kuli ma office a TVM ku Blantyre. Kumene kuja kunjamba. Ndiye original kumudzi kwathu. Makolo anga anachoka umene kuja mmene amachita develop maploti mchitawira muja nkumamanga nyumba housing nkunyamuka ndikakhala pa ngumbe paja pafupi ndi pa transmitter paja. Chifukwa cha chimenecho nkhale dera limene lichalo ndi mjambanso. Kuti kumudzi wanga ndi Mjamba village tiye kapeni district Blantyre kubadwira ku Mulambe. Kumudzi kwawo kunawo. Ndithu yetu. Ife kwathu tinabadwa anthu 6. Tinalipo atsikana 5, mnyamata 1. Koma ng'ono wanga amene anabadwa pambuyo pa ine fine ndoyamba adatisiya mchaka cha 2015. Ndiye panopo tinatsala ana 5 koma makolo athu bambo ndi mayi alipo. Tathokoza kwambiri ndimva zambiri za makolo awa kuti adakalipo anali amachita chani nangapana kuchita chani. Koma mwina timvereka nyimbo. Mumamvera nyimbo ndikhulupirira. Kwambiri. Nyimbo za mtundu wanji zimene mumamvera? Ine ndimakonda nyimbo za gospel. Ngakhale Chakhaza gospel. Bora kuchola dansitu. Moti panopa mutango ndiyikira kanyimbo aka kabeba masiku ano. Ka Faith Musa. Kuyenda ndi ndidi. Ndisangalala kwambiri. Nyimbo imeneyi adayimba. Kwambiri. Program inoyo. It's one of the most chosen songs. Hayi mwana ujali ndiruso. Ndamuona akukula amene uchi. Timapemphera limodzi pakanjeza assembly zikali kakang'ono. Mwina sanga ndikumbukira. Akaimba ali mukwaya. Kwambiri. Inde. Ndithu chonde ndiyikireni imeneyo. Tiyamba ndi Faith Musa akuti amayenda ndi mtiti. Mwakamba zoti
Aina Faith Musa munkaonea live kukanjedza kuimba. Inde tili tiana. Tatiuzani imene munakulira moyo wanu ku Blantyre. Nthawi imene mmakula ino inalitamba kale kukhala town kumene kujaka pene kunali kuti zambiri zisanabwere chakunjamba ku. Ayi nthawi imene ndimakula ineyo nkuti town ija ili yayikulu kwambiri. Ndithu ineyo ndine born free. So mmene mabadwa ndithu development m'Malawi muno itachitika. Koma moyo wanga kwambiri muchandakuzirani nakulirano ku Ngumbe ku transmitting station kuja ku MBC nkuti makolo nthawi imene amachita develop town kunjamba kuja atawasamutsa nde ndakulira pamene paja pa Ngumbe koma kwambiri primary school yanga naphunzira kwa Chakhaza naphunziranso Blantyre Girls kenako napita ku St Michael's Girls 1987 to 1991 kenako napanga maphunziro anga secretarial kwa Our Lady of Wisdom ndi pamene makwatiwa 1993 nde nakwatiwano ndi nyamata wa Assemblies ndamene anakandidziwitsa kukanjeza kukampeza Faith kali kanyamata tu ndeti zithokoza tu wana kukwatira amene yuti kwambiri mambwaka Ellen wawa ndithu makolo amachita chani mmene mmakula? Ine bambo anga anali a business. Ya nthawi imene makula bambo anga amachita business ya transport. Anali ndi malole ya kwambiri amapanga sonjerwa moti manyumba ambiri amene amamangidwa mtawuni muja Blantyre muja njira zake ndoti amagulitsa ndiwowo makampani ena asanachite develop nkumaphikira magesi monga ngati Universal Industries ija nkhuni zophikira mabisiketi amakapereka bambo anga kumene kujako ndithu ndimene timakulira sana siyebe akuchitabe ndithu pang'ono panopo kwambiri amaumba njero. Unali udindobe wakulu kukhala first born wankazi kwambiri nangasinde kuti anaosewa manga achemwali ndithu madziwa tsopano mwafika poti mwakwatiwa mwapanga skulu mwapanga za sekretariyo sindidziwa kuti moyo wanu unaenda bwanji munapeza ntchito mkamba kugwira ntchito mu office kapena munaona kuti haine bambo anga amathamanga za business mwine inenso ndilowere kumeneko? Ya ntchito napeza ndagwirapo ntchito mu organization angapo komano ndikhozonena kuti mwina chifukwa cha background kwambiri ndinagwira kuti ku business iko ndagwira ntchito almost 20 years komano kenako basi ndinangopanga decide kuti I think ndichite concentrate kwambiri ku business nde pakadali panopo ineyo ndine mbusa ndili ku Bible school komanso ndimapanga business ndimapanga za catering komanso nthawi zina mwayo kapezeka ndimakhoza kupeza maoda mwina kupita kunja kuatengerako katundu anthu ena akafuna katundu komanso mbali yanga yayikulu panopo ndikuyendetsa bungwe lino la Tiwale chifukwa mukakumbukira poyamba paja nanena kuti bungwe la Tiwale anayambitsa ndi Ellen komanso ngati mwamvera bwinobwino background ija bungwe la Ellen anayambitsa ali wang'ono kwambiri ali ku high school ndiye nthawi yonse imene anachoka ku high school kupita ku university iye uja amangokhala ngati supervisor koma kwambiri ineyo ndi amene ndakhala ndili on the ground komafika na pamene tafika pano. Wati muchita skulu ya ubusa? Kuti umene? Ndili ku Assemblies of God, Malawi Assemblies of God University. Wati tikuyankhula ndi future abusa? Abusa kale, kalata yoyamba ndalandira, ma credentials oyamba ndili nawo, ndine mbusa ndithu, moti ngati simunabatizidwe, ndikhoza kutengani kuseriko, kukakuvikani. Ndithu twake. Ndatokoza kwambiri. Nkhani imene tabwerera kuno ndi nkhani ya ntchito iyi imene mumachita kuno, imene ndi kusandulitsa nsalu kuzisintha mtundu kuyika makaka kapena maluwa osiyanasiyana. Pa zonse zimene mwalongosola pasi sindikumva pena mulongosola kuti munapezako luso lopanga maluwa ngati amenewo. Tandiwuzani kuti zimenezi zinali bwanji? Chabwino chimene chinachitika poyamba likungoyamba umene bungwe la Tiwale atapeza grant yake ija Ellen anaganiza kuti athandize anzake amapatsa timaloni ting'ono kuti azikapangira ma business samacharge interest iliyonse ndi cholinga chokuti ndalama ija akayipeza azimayi aja
iwathandizire pa moyo wawo wa sukulu posasokoneza moyo wawo wa banja. Chimene timanena nchakuti azimayi asatenge ndalama ya ndiwo kukalipira ku sukulu chifukwa abambo akhoza kutani kukwiya. Komabe programu imeneja inaoneka kuti sinayende bwino malingana ndi mavuto azachuma. Mwapezeka kuti ngakhale azimayi tikabwereka ndalama amangobweza mwina wiki yoyamba yachiwiri, ikamafika yachitatu zimaoneka kuti zikuvuta. Ndiye mapeto ake pachifukwa choti munthu ali ndi ngongole kuno amasiratu bungwe osatani osabweranso manyazi. Mukuona ndiye zipatso sizimaoneka bwinobwino. Ndiye ndi pamene eno Ellen anaganiza kuti m'malo moti titaye azimayi pachifukwa choti akuopa kuti aononga ndalama, ndi bwino tiaphunzitse luso lokuti likathandize iwowo paokha, oti akhoza kuziyimira paokha ndi kupanga chinthu ndi kugulitsa osakhala kuti ali ndi chikole pena pake. Ndi pamene panabwerano luso limene lowaphunzitsa kudaya nsalu, timaphunzitsa kuluka, timaphunzitsa kusoka, ndi maluso osiyanasiyana. Panopo amakutira mabuku, kutira buku ndi nsalu ndi kuonetsani kanthawi kena, amapanga ndolo, amapanga zibangiri, timaphika panjapo pali uvuni, timaphika masikono pompano. Pali zambiri zimene azimayi atiwale akupanga. Komanso nsalu izizi za tie and dye tikagulitsa tikadaya nthawi zina timakhoza kumutumizira Ellen. Pali azungu ena ku America kuja amazikonda mokuti amathanso kuti gula pa mtengo wabwino, ndalama ichi ikabwera azimayi amagawana ndi kumazithandizira pa moyo wawo. Nyimbo yachiwiri abusa. Hayi, ife monga abusa tipatseni nyamata wina woyimba. Yes. Pali wina uyo nayenso watchuka mayimba bwinoyo. Yes. Na madingo. Patience na madingo. Anyamata amene wakuimba bwino kwambiri. Nyimbo zoti munthu anafatsirira kwambiri. Kupeka mawu bwino zida bwino. Chimene chimandisangalatsa nchokuti mmakhala kankhani koma kotherako akunkweza Ambuye. Ndiye ndithu mu nyimbo zawo makhala ulaliki wabwino, Ambuye awadalitse kwambiri anyamata amenewo. Musankha nyimbo kapena tisankhe tokha? Ndisankhireni. Pali nyimbo kapena imba kuti mozimira moto? Ndipo ndimayikonda kopya. Akuti ndinu mdambo mozimira moto. Suyu pano moto wa Ellen ukuzimira kwa ine. Mwini wake aluko apanga sukulu, ine ndikumuyendetsera chani? Tikuyankhula ndi dambo lozimira moto, program ya channel ya Cruise 5, nyimbo kuchokera kwa Patience na madingo. Pachicho pali mawu, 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 mawu. Akutakulu wakulu ndichani kodi mdambo. Ati musimira moto, musimira koma ay. Musimira, ati musimira moto, musimira koma musimira moto, musimira ele musimira moto, musimira ay. Musimira, ati musimira moto, musimira ino ndino nyanja, musimira koma musimira moto, musimira kumangati ya kulu ndi ndambo musimira moto inu Yesu wa
munapita ku sukulu kukaphunzira tie and dye kapena mudangonena ngakupanga kumayo kuno kuno tandiphunzitsani? Tie and dye sinapite ku sukulu kukaphunzira, koma sindikudziwa kuti Ellen anaganiza bwanji, koma idea imeneyi ya tie and dye inachokera kwa iyeyo. Tsiku lina lake anangondiyimbira foni kuti ama kodi pali nsalu zija za tie and dye, kodi mmadziwa kuti amapanga bwanji, chifukwa Ellen amandikhulupirira ine ndimakonda kupanga zinthu zosiyana-siyana. Ndinamuwuza kuti usadandaule, ine tie and dye sindidziwa, koma ndikukhulupirira kuti tipeza mmene amapangira mpaka tiphunzira. Ndiye mwachisomo cha Mulungu nditawuza azimayi kuno kwa Mtsiriza, zidachitika kuti panali ena amene amadziwa pali bungwe lina lake konkuno limenenso amapanga nsalu zimenezo. Ndiye ndinawuza ndithu kuti azimayi thamangani, fufuzani, ngati mungapeze munthu wokuti akhoza kutiphunzitsa ife tikagule zipangizo, munthu azatiphunzitsa. Ndiye tinapezadi anthu awiri, panali amayi Mtsiriza ndayiwala la kumapeto ndi amayi Bota, ndi amene anabwera kutiphunzitsa kudaya nsalu. Atatiphunzitsa nafenso basi ndimene timapangira. Nsalu zimenezi zimagwiritsa ntchito chiyani kuti muzidaye? Nsalu zimenezi zikuti tizidaye, poyamba ndingokuyendetsani ma stages a process yake mmene imakhalira. Kwambiri timagwiritsa ntchito zinthu zalokolo zimene azimayi angathe kuzipeza mosavuta. Of course zinazo ndi ma chemicals, komanso pali zida zina zimene timagwiritsa ntchito zomwe zili zosavuta kuzipeza. Monga poyamba kuti nsalu ituluke maluwa osiyana-siyana timayipinda kolingana ndi maluwa amene tikufuna atulukewo. Ndiye tili ndi mayina ake nsaluzi pali maluwa ena tikatulutsa eni yake timadziwa kuti uyu ndi kangaude chifukwa cha mmene duwa lija limaonekera kapena shape yake pa chizungu. Pali nsalu ina dzina lake timanena kuti ndi nzimbe, pali nsalu ina dzina lake timanena kuti ndi nkhata, pali nsalu ina dzina lake timanena kuti ndi envelope. Ndiye kolingana ndi duwa limene tifuna kupanga timapinda nsalu ija ndikuyimanga bwinobwino. Maina alokoloso ndimene munenera muno. Nzimbe. Maina oti amene maphunzitsawo. Sanapite ku sukulu. Basitu. Komanso chifukwa chokuti kwambiri kuchichewa vocabulary yathu imakhala limited kwambiri. Zimasiyana ndi mchizungu. Chifukwa mchichewa mwina nzimbe tikanangoti mizere basi. Pamene pa chizungu mwina amati ma stripes. Ndiye tinaona kuti mwina tikati stripes anthu azingoti kodi ndi chani. Ndiye tikati nzimbe immediate ndoti chimene chimabwera mmutu mwa munthu ndi mizere. Tikati envelope chifukwa cha mmene timayipindira. Envelope ndi chinthu choti anthu akhala kuchigwiritsa kwa nthawi yayitali, sivutaso. Ndiye olo ndili ku nyumba ndimatha kuwayimbira foni azimayi, lero tidaya nsalu kaya tipanga salad. Azimayi amadziwa kuti panopo tiyambe kupinda nsalu, amayi akamafika tifikire kutani kudaya, lero tikupanga salad kaya lero tikupanga kangaude. Ndiye tikapinda nsalu zija timazimanga, timagwiritsa ntchito linya simamudziwa. Linya imwe ujawo mangira wa matayala. Amene ujayo. Na amene madayala salunga tizi. Ndi amene timagwiritsa ntchito pomanga kuti daya asafikire madera onse. Kuti tikathira daya ngati apa asafike, ndi apa timamanga ndi ujenuje ndi linya uja. Ndi linya ubwino wake chifukwa chokuti ndi olimba kwambiri, tikatha kudaya timamasula, tsiku lina timazathanso kugwiritsa ntchito yomweyo. Pamene mwina kuti mungayang'ane pa internet akakuwuzani kuti mufunika maraba bandi ena ake okuti mwina ku Malawi kuno samapezeka, komanso maraba bandi amene mukatamula ndiye kuti basi amakhala kuti akhwefuka sangazathenso kugwira ntchito. Koma ife linya amene tinagulira yomweyo timagwiritsa ntchito yomweyo. Ndipo kuti tie and dye kusonyeza kuti tie yemwe omangayo kenako dye. Ndiye kuti maluwa osiyana-siyanawa mmasiyanitsa mmene mmapindira saluyo. Makamaka luso la tie and dye lili patayepo pomangapo. Ndosavuta. Koma nkhani ili kumeneko. Joab kwamata ndi dye. Bwino
komano kuti ka design akakatuluke pamenepo. Okay. Nde kuti kuphunzira kwenikweni kumene maphunzira skulu imene yainokhazikika pataipa tikafuna panga kangaude tai timapanga zimbe timapanga chonchi mokuti tie and dye timatha kuphunzira mwina 5 to 6 days kwa anthu amene ali otolera msanga koma pa 5 to 6 days or pa 5 days 4 days kwambiri imakhala kumaluwako komangako ndiye kuti tikamangamanga siku la dye ndi just a few minutes tingosungunula dye wathu m'madzi otentha basi kuvika basi maminitsi pang'ono tikuyanika padzuwa nsalu yatheka. Nsalu zimene mmagwiritsa ntchito ndi zomwe timazidziwa basi ukangogula ngati kunsika kuja kugula nsalu kaya anthu mwina ulonse nkubwa kapena pali material yake ya special imene mmagwiritsa ntchito. Chimene ndinazindikira ndichokuti makotoni ambiri amene timapeza m'mashopu mwathu ngati kaya kwalambati kuja ndi kwina ndi kwina amakhala kuti mmene anapangira amaoneka ngati ali ndi mafuta chonchi ndiye tikadaya amakana dayoji amachoka yense satha kumamatira pa nsalu motolo ifeyo koyambirira titangoyamba kumene za daye tinavutika ndithu kupita ukagula nsalu iyi kudaya kukanika kupita ukagula nsalu iyi kudaya kukanika until pamene tinapeza cotton wabwino wa first grade nde panopo cotton amene yoyo kwambiri timangula ku Tanzania ku Dar es Salaam nde tikadaya cotton amene yoyo ndimene mukuyionera nsalu imoti apapa nsaluyi mmene ili choncho olo kuyichapa sichoka yakhalira basi ndimene ililimu sisuluka sisulukayi kaneno ndimeneyo mpulogalamu yathu yalero ya Cruise 5 kuno ku Tiwale Community Based Organization kumene tikucheza ndi mayi Ellen Chilemba amene tikuyankhula pano ndi amene akugwirizira bungwe limeneli kapena titi CBO imeneyi koma kuti amene anayambitsa ndipo mwini wake ndi mwana wawo kodi muli ndi mwana mmodzi atatu uyu ndi wachingati Ellen akutsatira mapazi mwanu mwana wele kutamanga tisange nyimbo yachitatu amene kupitiriza ndi program yathu ya Cruise 5 pasikomo tipatseni nyimbo yachemwali Malemu Grace Chinga amandimbira bwino kwambiri nzimayi amene uchi ngofa madzidzidzi ndipo ayo mwalira ngati kuti just like that ndimatenda so siti namve nkomwe inali fayo wawa kwambiri inali fayo wawa koma Mulungu ali ndi njira zake zikafika pamene paja timangonsiyira Ambuye kungovomereza basi fuwa palibe okhalitsa pa dziko lapansi tosetere pa ulendo ndetike nyimbo yanji ya Grace Chinga tike koma ndiululireni ati chindalitso chandikulira ine ndichinyamula bwanji ndekha program yathu ya Cruise 5 Grace Chinga ndiululireni.
pa dyeing iyo tsopano mumagwiritsa ntchito dye wamtundu wanji mmampeza bwanji chifukwa mmene kuti zinthu zina zimene magwiritsa ntchito mmachita chogula zina mwati mmazipeza kumalawi konkuno dye amapezeka kuti dye timagulanso ku Tanzania komweko chabwino ya kumene kuja nditapita nakachita discover shop imene amasunga zonse zokhuzana ndi tie and dye ndi tikamapanga tie and dye timafuna kuti pakhale dye weniweniyo amene ali ngati pentiyo eti chabwino komanso pali ma chemicals awiri amene timagwiritsa ntchito tili ndi sodium hydrosulfite komanso tili ndi caustic soda sodium hydrosulfite amathandiza kuti dye uja amamatire pa nsalupa asachoke pa nthawi imene tikudaya ija pamene caustic soda amathandiza kuti nsalu ija isatuwe isaluze quality pamene yafikira nthawi imene ikudaya ija izasalire pati pomwepo isazasuluke moti caustic sodayo ali ngati mchere nthawi zina zake timatha kukagula nsalu ku shopu kupeza kuti nsalu ija ikusuluka nsalu ija mukayivika mu mchere imasiya kusuluka kucha ali ngati mchere ndithu caustic soda ameneyo chabwino komanso kuphatikiza pamenepo timagwiritsa ntchito starch starch amathandiza kuti nsalu ija ichite maintain quality yake tingoyerekeza kuti mukatenga nsalu yatsopano kuyivika m'madzi imakhala ngati yafuifwa pang'ono nde timatenga starch ndikuthiranso pang'ono m'madzi mukayiyika nsalu ija mukayivika mu starch imakhala ngati kuti yabwezeresedwanso pamene inali mwina tingoyerekeza kuti kayakulemera mwina ngati nsalu inali ya 1 kg yaluzako timagramu mukayika mu starch mumakhala ngati kuti yachita regain magramu amene inaluzacha mmaphunzitsa amayi kadayidwe ka nsalu ngati zimenezi kugwiritsa ntchito zinthu zimene sizovuta kupeza nafuna kuti azimayi amene wawa mmapeza bwanji ndipo panopo tiwankhula pano tikamati Tiwale CBO ndi bungwe lalikulu bwanji panopo mmene tikuyankhula muno azimayi a Tiwale tinawo almost 70 and azimayi amene wawa alipo 70 pachifukwa chokuti takhanga tikuena tikuachinjiriza kuti asabwere koma amene akufuna kubwera ndi ambiri ololero pompano ena anandipeza kale amayi mutilembe koma malingana ndi zovuta zina ndi sitingathe kuwatenga onse koma kuthekera kukanakhalapo onse tikanatha kuwatenga koma ano chimene tikupanga panopo ndichokuti tikuyesetsa kuti pamaluso amene tikuwaphunzitsa azifikapo ndithuti pa maximum kuti aphunzira atha kupita kuti ena tapange graduate kuti so tikhozanso kubweretsa ena chifukwa sitingamangopitiriza ndi omwewo amene tinayambira poyambirira azimayi amatha ndithu kuphunzira nkuligwira luso limene lili nkupanga okha nsalu zooneka bwinobwino kumaso kwanthu kwambiri ndipo enanso tsopanonso anasanduka aziphunzitsi ndi amene akuphunzitsa anzawo palibe mashini ena akamene malowetsamo imene chikuti mwina chikatuluka kwina wake palibe ndithu palibe mashini nali wonse mashini yake ndi linya basi linya mashini linya basi ndi mashini athu masomphenya anu ndi otani pa ntchito imene mukunenera mukuti anthu ena ali ndi chidwi kuti ataphunzira nawo luso limeneli mwina nkumapanga graduate nkuyamba umakakhala pawokha nkumakhala moyo wodzidalira sindoti kutsogoloko mukuona chani ifeyo malingana ndi ntchito ya tie and dye masomphenya athu ndokuti tikafikire patali chifukwa cha mwayi umene anapeza Ellen kuti pakadali pano ali ku US Ellen ngakhala ali kumene kujako kupanga maphunziro wakhala akumafufuza mwayi wina umene angaupeze chinthu china chimene wakhala akupanga ndioti wakhala akumakumana ndi anthu ena ofunikira monga ngati panopo pali designer wina amene amapanga design nsalu ndiye iye uja ananena kuti ifeyo tizidaya kuno nsalu tikadaya kuno nsalu timutumizire iye uja kutuluka mu nsalu zathu amapanga design zinthu zokongola zoti akazika pa nsika zimapanga sondrama kwambiri
value addition jama inene mukuona tu pamene kwe sango tungodala samba kumava ngati chitenje ya tikungoi chitabe add value tukagula nsalu ya plane tikuibweresa kuno ife kuno tikudaya tikaitumiza kucha au kaso chinthu chokongola kuipanga design chinthu chabwino monga amene yoyo nthawi inoyo yoti kuno kukuzizira kuja kukutentha amatha kupanga mabikini tizovata kunyanja chija amapanga tizikwa matafase fango no salu zina zindizowala ndithulu zoti kwambiri kupezeka kuti ndithu kumene kuja ku beach anthu avala tizinthu tochokera pa Tiwale panopo pa Mtsiriza pano mzungu kuvala chochokera kwa Mtsiriza uzoti kwa Mtsiriza chimenecho eyetu pali azungu ena amangokonda basi kungopanga display metayikira chonchi pa windopa basi namwina amangopanga ngati zichatimati mateborana kuti akayala pa table cloth yawo ndikutenga nsalu yathu ya Tiwale ija ndikuyeka pakati pacha ndikupanga mamate mbalimbalimu zooneka bwino kwambiri oloti kuyika pa picture frame nthu bwino kukanga tikauchita decoration kama kwambiri ambiri sakumapanga zimene zonse kuti ndi shop ina ku area 10 kungati munafika ko ku Warm Heart amagulisa mipika ngati munaona ko zinthu zokongola za tie and dye zili mu frame tie and dye okay ndiwochokera pompano boma likupangani support zimenezi mwina mbali ya mitengo ya zinthu mukapita kumaka order kunja kuti mbweretse kuno ena amalia insonkho ndiwokwera zinthu zona ngati zimenezi apopo ndikati nene chilungamo timaona ngati kuti boma silo tipanga support chifukwa olonsalu zomwe izizizi timati tikakagula tikhoza kubwera tikamadusa pa boda panja kulephera kulongosola kuti nsalu izizi nzabungwe umva kuti hayi zimenezi mpaka namulipire basi kuona kuti kupanga ma calculations mwina kuti mpaka na munthu pafupifupi ngati nsalu zija ungozitani ungozisiyapo mpacha ndiye ndithu tikupempha boma kuti lizitiganizira zinazi azitha kutani azitha kutimvetsetsa bwinobwino ndiye program ya Cruise 5 ya lero imene nafuna nthawi nake mutionetse mukhozotonetsa amene mapangira nsalu zimenezi tikhoza kutheka simwatiso paliso azimayi amene mapanga nawo zimenezi alipo azimayi abwera kunoko alipo abwera pompano mwaona azimayi ati wali ndi azimayi usangala kwambiri anaona kuwala ati tikaona azimayi owala somavira othwanima pamene tikozeka kuti tikakupane ndi amayi amenewa komanso mutionetse mmene mapangira tie and dye mwina tisankhe nyimbo ina yazikomo kwambiri ikhala chinayi imeneyi ya number 4 yes imene mutatipatsa bwanjinji amati obrigado ya South Africa timaipina mmaukwati kwambiri pamekagani yambasi nyamata mmejato ali ndi story yochititsa chidwi itu Sole Mashango story yake ndiyo tijani ndiye mpaka ndinene panopo story yake mwina mungu otibentulirako nangasinu mungu anainena yekha chaka chatha anabwera pa msonkhano waukulu wa Assemblies Sole Mashango ndi mmene amalongosola kuti ndithu nyamata mukumuona panoyo bambo ake sanaonepo Sole Mashango amayi ake anangogwiriridwa amene uchi ndikubadwa iye uchi mulungu amachita zodabwitsa ndiye obrigado ye kumane na obrigado kumathokoza mulungu kuthokoza mulungu nanga samati muzonse yamikani ndi mawu mulungutu ndithu tate ntionere nyimbo imeneyi nyimbo yopatsa chidwi kwambiri kuchokera kwa Sole Mashango akuti obrigado
ndiye ife muno mu cruise 5 vuto lathu ndiloti ndife adidimo popeza tikuyankhula ndi abusa apa tikangoti ndife adidimo yowa adzozetu kutanthauza tinafuna kuti ife monga adidimo mutionetse luso limene machita kuno la tie and die. Inu tumuona muronetsa kuno musadandaule ndipo mukamachoka kuno muchoka mutavala mashati akuti tivala mashati tiye tikaona zopangira mashati ndithu ndiye tiyambire apapa pamene pali chani eya pamenepa pali ndithu zinthu zosiyana-siyana. Okay. Yeah. Poyamba salu zija timanena zija ndi izi ndi zimenezi salu izi zopangidwa kuchokera konkuno nkupanga mataya ndayi ukayiyandikira pamene ukumaonadi kuti imene itu ayipangadiri konkuno iyi imene itu yapangidwa konkuno iyi ndi zimbe iyi imene ndiye nzimbe. Poyamba salu imeneyi inali yofira mtundu wake unali uti unali uwu ndiye tinathira dye uyu wa green ndi mmene inabwera mmene mukuonera zimakhala isi zimbe iyi imene ndi kangaude uyu kangaude uyu kangaude zimbe uyu ndi salad uyu ine mwana ngati kangaude ndi amene uyu ndi salad uyu ali uko amene ujaso ndi nzimbe. Zimbe zinthu zosiyana zimachitika malingana ndi mmeneso avikira nsalu ija muchani mu dye mucha ndi kuti akhala mu nthawi yayitali bwanji. Tatuzani za salu imene mwanyamulayi salu imeneyi ndi mmene imakhalira poyamba ndithu saluzi zimakhala za plain ndithu yokhuthala bwino. Imeneyi inzake nditi ndiyi manena kuti inali mtundu uwu iyi imene ndavaa imene kuoneramo inali mtundu uti unali mtundu umene uwu chabwino ndithu ndiye tinayipinda tikuonesani mmene timapindira. Eya ndiye tikapinda salu ija timatenga ndithu linyaucha mmene ndimanenera ndi ameneyu ndikuyimangamanga nsalu ija then tikamanga nsaluyo timatenga madzi otentha. Mayika madzi otentha ayi madzi otentha ndamene timathiramo dye. Ya ndeti sanathire dye madzi otentha muja timayikamo pang'ono uyu caustic soda ndi uyo botolo ili la brown ili amene ndi sodium hydrosulfide. Ya ndiye uyu ndi uja ndimanena kuti amathandiza kuti nsalu isasuluke. Uyu ndi amene amathandiza kuti nsalu ikagwira dye chonchi monga apapa mmene natulukira degree yake kuwala kwake chonchi ikhale chonchi iziwala olo ichape kangati uchapa kusita kutani isachoke isasuluke ya ndithu starch uja ndende amene pakona apo kabudula khaule ndi starch fauti kusitira ichi nde kuti koma kona chonchi kugunda kumucheka nayo tsono iniyo mavala chipewa ndakana apana chipewa changa ineso ndikanavala kuti chipewa chili kuti chipewa tivale chipewa musadandaule kodi iyi ndi logo yani imene ndi logo yake apa tsopano tikatere ndekuti tafika ku Tiwale CBO ndiye manena kuti paliso amayi amene maphunzitsa zimenezi tikhoza kumana nawo kuti atimufosereza mbiri ndithu mabuku aja ndi makamba aja amenewa azimayi amathokutira mabuku ndikwakutira ndi nsalu choncho mene mukuoneramo. Kenake ndimeneyo kuno kuti Tiwale CBO tipite panja kuti tikumane ndi amayi amene anaphunzira luso limeneli komanso mukatichitire ka demonstration kuti anthu atsimikize kuti izi zikuchitika konkuno. Ndiye akunena kuti afuna ationetse mmene amadayira salu tie and dye kuno ku Tiwale CBO kwa Mtsiriza. Ine ndikafika apa ndimamba ndafumuka kaye kuti ationetse fazida zake pali chani apa chopangira zonse zopangira tie and dye pamene papa zilipo ndalongosolapo kale ningofuna ndipemphe amodzi ama expert athu osewa apapa madaya azimayanda akatswiri kwabalana matetule ake mayi Luse Sifa abwere mayi Rose bwerani tizapinde apa tufuna tipinde kangaude wansanga anthu akwadera azipita
ndiye muchatinanenera kuti taya ndaye luso limakhala kwambiri popinda. Pamene papa akupinda komano mapindidwe akewo timapindanso mwaluso kupangira kuti nsalu ija tikamuyivika mu dye konse kumene pachizungu tinati distribution ya dye ikhale yofanana. Nde mukuona kuti sakungopinda ngati pepala mmene tingapindire pepala koma akuyipinda ndithu mwaluso kukhala ngati kuyiunjika choncheti ngati kupanga starch bwinobwino kuti ithandize kuti dye tikathira uku alowe mu nsalu muja chimodzimodzi. Ndi zimene zikuchitika pamene papa. Nde uyu ndikangaude uyu? Amene ndikangaude. Nde tikayipinda chonchi sole nde timamanga. Amanga. Nde mafunika kumanga ndithu mwamphamvu ndicho linga choti abloke kuti dye uja tikathira mitundu yosiyana sapezeke kuti wa mtundu wauku wakalowera ku mtundu winako. Ndithu nde nsalu yathu ndi imeneyi mwayiona. Zimene ndimatanthauza nzokuti timayipinda mwaluso kuti isalowererane yeti kapena kupinda ngati pepa koma timayipinda ndicho linga chokuti tikathira dye konse kuja alofa mukhoza kuona kuti monsemu mumu kunene pakwake ndi mofanana. Komanso apapa mmene tateremo tikathira dye uku kuthira uku mmene tamanga chingwe apa chonchi dye samalowera samapita kwina kuja ndiye kamatuluka nsalu yathu imatuluka yokongola ndithu. Ndiye panopo tikuonesani nsalu iyi tithira madye awiri, tithira dye wa green ndi dye wa blue. Tikamathiranso dye sitimangothira chisawawa timasankha kolingana ndi kuti tikathira pa nsalu dye pa nsalupo dye akaoneke monga ngati ndi nsalu ya pink kapena orange sitingatengenso dye wa orange ndikuyika pamene papa koma tikuyeneka kuti tiyike makala osemphana ndi iyoyo kuti nsaluyo ikaoneke. Mmene mukuonera iyi titathirapo green ndi blue inaoneka bwino eti. Nde bwerani muzasungunule dye apa. Mpange dye muwiri inamwika apa inapo. A teaspoon awiri. Tikamagwiritsa ntchito dye timagwiritsa ntchito zipangizo za plastic. Chifukwa muchananenera kuti awawa ndi machemicals. Tikasakaniza amene wawa ndikuthira madzi a moto amapanga react amapanga muja amachitira Coca-Cola chwa. Chifukwa chakenso mukuona apapa pali awa maglavu. Chifukwa ni madzi ndi otentha machemicals sangagwire ndi manja osatetezedwa akhoza kuononga thupi lawo. Nanga mbiya kapena mphika ukhoza pangiramo. Koma ndikuona ngati zikhoza kutheka kungoti nanga si plastic watiwononga masiku ano. Tazolowera plastic. Tazolowera plastic tsopano. Ngwale koma glove. Tenganini. Tibwetsere madzi otentha.
ndiye uyu caustic soda ikanika pamba pamene caustic soda timayika teaspoon imodzi. Uyuso sodium hydrosulfide teaspoon imodzi. Madzi otsukuluzira alipo ati? Vikani mbali inayo uku. The women. And the curious kids as well. There's a bit on top of it. Nde tikavika nsalu yathu mu dayi chonchi tikakhala kuti takhutitsidwa kuti yamwa dayi okwanira timangodikira maminitsi ochepa kwambiri. Okay. Less than 2-3 minutes. Kenako aisi makhala kuti yauma komano yamakhala kuti dayi walowerera basi kenako ndi pamene timayitsukuluza ndipo poyamba timayitsukuluza madzi a plain opanda china chilichonse koma madzi okayanikira ndi amene timayika starch. Ndipo poyamba tivika titsukuluza umu madzi a plain opanda chilichonse kenako tivika madzi a starch. Tsukuluzani madzi onse. Nde akakhala makotoni wamba amene manena aja mmene tikuteremu ndiye kuti dayi yesi muzatatsala momo koma pachifukwa choti kotoni uyu quality yake ndi yabwino ndiye mukhoza kuyiona tsopano. Magic. Ndithu ndeyonse amene akutionera ndikhulupirira apanopo nde akhulupirira adidimu aja tsopano. Ni ntchito nthawi yochepa kwambiri. Ndiye mugwirizani. Lero tinali kuno ku Tiwale CBO kwa Mtsiriza. Kumene taona ya matsenga. Sanuliza salu iyi kufika apa. Zimenezo amachita ndi amayi amene aphunzira luso la akuti tie and dye pa Chingerezi, chichewa chake kumanga ndi kudaya.
ndatanthauzira ine. Amene timacheza nawo ndi mayi Ellen Chilemba amene akugwira ntchito yophunzitsa amayi amenewa, koma akuti pamene afika apa iwo afika poti mwina atafumuka akhoza kufumuka ndithu chifukwa choti apeza akatswiri amene apanga monga mmene maonera kuti amayi amene anaphunzitsa ndi amene ataonetsa luso limeneli. Ndimene tamaliza programu yathu ya Cruise 5. Awa ndi mamembala ena a Tiwale CBO. Ndiye pamene tikuchoka tatsani nyimbo imodzi. Koma inu mwasankha nyimbo zambiri. Komadi. Asankhewo. Tasankhani wazimayi ine ndasankha zambiri. Timalizeni nyimbo yanje. Akutimaliza ndi no reverse. Azimayi ati wale ngwe. Sakubweraso mbulu. No reverse. Ndimene tamalizia program yathu ya Cruise 5 kuno ku Tiwale CBO. Reverse, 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 no reverse, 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 no reverse, no reverse, reverse, no reverse, no surrender, no reverse, reverse. Mommy don't cry on no reverse. Sissy don't cry on no reverse. Kasi nyatwa mapempela. Mulindi Yesu no reverse. Daddy don't cry on no reverse. Brother, don't cry on no reverse. Akamuna mapempela. Mulindi Yesu no reverse. No reverse, no reverse, reverse, reverse. No reverse, no reverse, reverse, reverse. No reverse, no reverse, reverse, reverse. Mulindi Yesu no reverse. No reverse, no reverse, reverse, reverse. No reverse, no reverse, reverse, reverse. No reverse, no reverse, reverse, reverse. Mulindi Yesu no reverse. No surrender. Ngakhala nyose pakusenda. Singalile sindinga dande. Ndilindi Yesu no reverse. All over